Selamat borngin, renungata bornginon, ay may buat hita kumbani Matius bindu 12. Matius bindu 12 ayat 22. Anggoy botoh kita hasitongan, ibotoh kita ma na palsu. Anggoy tanday hita na ibata na sitong ay matuhan Jesus. Ibotoh kita man na ibata na palsu. Tapi ang gulang botoh kita hasitongan, na palsu ay peyhap kita hasitongan. Ay manalaho ipatalar Tuhan Jesus subata bani bagianon. Martonggo hita. Hamdun na ibata na patalarhon hasitongan huban nami. Halani ganupan hanami doma mardosa. Doma itipu si bolisay. Roham hasurga patalarhon. Pabuaham do hasitongan. Jadi halak nalang persaya hubamu. Berarti langit tanda ini hasitongan. Halak nalang menjalo hatamu. Langi aku ini Jesus donai bata. Halanya mangindohan nami Tuhan. Ase patalarham hasitonganai. Ase boy hanami mangakui Jesus donai bata nami. Anjaha ang godong na palsu. Itolak hanami ay. Tapi hasitongan na berasal humbamu. Ay ijolom hanami anjaha irik ko kanami. Pasu-pasuham hanami marhite hatamuon. Ibagas goramu hanami mangindo. Amin. Matius bindu 12 ayat 22. Parmalum ni sadahala na setanon. Jadi Jesus paluahkon halak na setanon. Dop ai ihatahon mahubani sadahalak na setanon. Huulaki. Dop ai ibuan mahubani sadahalak na setanon. Napitung anjahan na longa. Jadi ipamalum ma iya. Gabe marsahap anjaha marpangidah ma nalongahay. Ahado pangarusyot tabani ayat 22 on. Naparlobe pasti mengaku hita. Setanai mambahen halakon pitung anjaha longa. Longa lang ibotoh ni marsahap. Lang boy marsahap. Berarti setan adong kuasani. Iersikarsik ni jolma. Jadi ibuan halak ma sada halak na setanon na pitung anjahan na longa. Ipa malum Jesus ma iya. Gabe marsahap anjaha marpangidah manalongahay. Berarti Jesus merkuasa do pak setan. Ay masih Jesus boy mangusir setanai. Gabe marsahap anjaha marpangidah manalonghay. Jadi longang mahalak nama bui ay haganup ni si dia ma. Atap on ma anak ni si Daud iya. Maruhur halak nama bue mangidah pembahenan ni Tuhan Yesus. Roh sikap ibaga suhurni, pengakuan ibaga suhurni, atap on ma anak ni si Daud in. Masih roh sonai ibaga suhurni si dia. Halani ubani si Daud dom ma ipadakon na bata. Pabuah roh maholiha susuran ni songon si Daud. Sonaha si Daud paluahkon si dia, paluahkon bangsa Israel ubani musuh. Berarti setan on musuh. Jadi yang gomar hasoman hita pakon setan. Ihasoman niha musuh ni nebata. Totu iar sikarsi ni maham.
Jadi idi dah halak nama bue. Sonaha Tuhan Yesus paluah kon na setanonon humbani musuh. Ay mase ro uhur ni sidea. Tubuh pangakuan ni. Atap onma anak ni si Daud iya. Mambugi ay halak Parisi ni sidea ma. Marhite si Belzebul, kepala ni setan-setan do, ipangusagah kon mangusir setan-setan. Dong dua pandapok ni halak tentang Yesus. Dop ipa malum Tuhan Yesus sada halak na setanon. Halak na mabui mengakui bahwa Yesus ay mahasusuran anak ni si Daud. Na ijanjihon na bata. Tapi halak Parisi ididah ni pembahenan ni Tuhan Yesus mengaku si dia marhite si Belzebul kepala ni setan-setan do ipangusagah kon mangusir setan-setan. Berarti setiap kita dop ididah kita pembahenan ni Tuhan Yesus iboge hita hata ni Tuhan Yesus lang belang maningundong do sikapta. Apakah kita dop iboge hita hata ni Tuhan Yesus gabe tubuh hapor sayauta pabuah Yesus manay bata? Atap songon halak Parisi dop iboge hita pembahenan ni Tuhan Yesus irisay hita Tuhan Yesus. Itolah hita Tuhan Yesus. On masikap ni halak sangga Yesus pamalumhon sada halak na setanon. Jadi bani bindu 12 on. Bagian ni lobeni Yesus sendiri dom mapatalarhon diri ini. Pabawa iya ma na isahap kon Nabi Yesaya. Ia masuruh-suruhan ni nebata. Jua-jua na ipilih nebata. Haholongan ni nebata. Ipaluah ni halak kumbani si taronan ni. Ay masih setiap halak na ibuan, setiap halak na marsitaronan, ibuan hu Tuhan Yesus, ipaluah Tuhan Yesus. Tapi do pipaluah Tuhan Yesus. Dua bagian paruhuran ni halak. Sada bagian makatahon, atap on ma anak ni si Daudin. Tubuh hapor sayaon ni. Tapi sada bagian nari makatahon. Marhite si Belzebul kepala ni setan do ipangusagah kon mangusir setan-setan. Jadi hamnaija. Ibu toh Yesus do paruhuran ni si dia. Ayat 25. Halani ibu toh Yesus do pikiran ni si dia. Jadi nini madopak si dia. Si dia maksud ni John ay ma halak Parisi ay. Halani Yesus na bata. Ay masih ibu toh Yesus do pikiran ni si dia. Ito rangi Yesus paruhuran ni si dia. Berarti ibu toh Yesus pikiran ni hampa kon pikirakku. Dop ibu gehita hata ni nebata. Ibu toh Yesus sonaha pikirata. Ito rangi Yesus si dia. Ito rangi Yesus hita. Ganup harajaon na marsalisih sama diri ini maseda do. Anjaha ganup huta atap rumah tangga na marsalisih sama diri ini sing tetap ay. Ayang goyusir setan hasoman ni setan napabolah ma iya ay sama diri ini. Sonaha maboy tetap harajaon ni. Anjaha anggo iusir anggo iu hulaki. Anjaha anggo huusir setan marhite Belzebul. Marhite kuasa ni ise ma anak nasyam mangusir si. Aipe si dia do nagabe panguhum bani nasyam. Berarti Yesus patalarhon hubani si dia. Yesus patalarhon hubat tasonari pabawa setan
lang mungkin mengusir setan. Halani hala Parisi makatahon nokan, marhite kuasa ni Beelzebul, kopala-kopala ni setan do, iusagah kon mengusir setan. Sonari ito rangi Yesus, halani Yesus do hasitongan. Yesus benar, ay maseahan ay hatahon ni, ay mahasitongan. Anggoy jaloham hata ni Tuhan Yesus. Boy maibeda hukam na jana palsu, na jana sitong. Hata ni Tuhan Yesus sa sitongan. Ahay patugah ni ujon. Ipatugah ni hubata, pabawa setan lang mungkin mengusir setan. Ay masihatahon ni. Ay ang guisir setan hasoman ni setan, napabolah maiya sama dirini. So naha maboy tetap harajaon ni. Jadi anggoy didahkam, atap iya lamiham, atap mengakuham. Makurja setan di bagas dirimu. Dopai laho ham mangin do pangerupian hubani setan, hubani hagolapan. Malum. Sedo setan mengusir setan, tapi na itipuni do hamai. Kerjasama setan nasa daon, pakon setan nasa daay. Setan na hutat taon, pakon setan na hutan ni halakai. Kerjasama iya. Aseboy itarik ni uhurta. Iri ko kita, ibalosihita iya. Ay masiahan ay suruh ni, ibalosihita. Ang guhatahon ni, pasirsir ma utemukur. Ulang itawar, ipasirsir hita. Bahin ni taknina, ibahin hita. Padahal kerjasama do sibolis na jononon, pakon setan na jayay. Penipuan. Halani Yesus makatahon hubata. Setan lang mungkin mengusir setan. Ulang ham itipu setan. Masih ibireni seolah-olah songon na pamalum ni halak na setanon. Songon na isir ni halak na setanon. Halani iya sama iya do kerjasama. Songon halak na itiga. Adong rohan hutan na legan. Ibahen ni songon judi. Iya do marjudi ijay. Asero halak na legan dihut. Jadi songon natalu mahasoman niyon. Songon namonang nasada. Talu mau manasada. Ro mahalak na honatipu. Dihu ma iya marjudi. Boys madui ni. Marutung ma. Kopala ni parjudi ay. Sonay ma. Nay maksukon Tuhan Yesus ijon. Halani setan lang mungkin melawan setan. Kerjasama do si dia. Dop ni iyo totoi ni maham. Iri kokam mapodah ni. Ibalo si hamma perintah ni. Ay masehuja holi ibahin setanay. Dihut maholi ham hujay. Ang goyanan ni setan ni neraka. Berarti ang ibalo si ham hatani. Dihut maholi ham ibuan ni kunaraka. Hata ni Yesus hasitongan. Halak Parisi makatahon. Marhite si Beelzebul, kopala ni setan do, ipangusagah kon mangusir setan. Sonari ito rangi Tuhan Yesus. Hala ni butuh Yesus pikiran ni si dia. Ganup harajaw na marsalisi sama diri ni, maseda do. Setan kerjasama. Lang marsalisi iya. Tapi manipu do iya, itipu ni jolma. Asiri kon ham iya. Lang mungkin ia marsilawanan. Hala ni Yesus sendiri do mamamboto. Ganup harajaw na marsalisi sama diri ni maseda do. Anjaha ganup huta atap rumah tangga na marsalisi sama diri ni sing totapay. On ipake Yesus gambaran ni. Ayang goyusir setan hasoman ni setan napabolah maiya sama diri ni. Sonaha maboy totap harajaon ni. Sonari setan margogo. Ibahen ni na ikuasai setanay. Longa. Langboy marsahap. Anjaha pitung.
Dong kuasa ni setan. Lang tertalukam. Tapi namar kuasa hubani setan. Ay ma Tuhan Yesus. Ay masih sangkay bos si dia na longahan janahat pitungon. Hubani Tuhan Yesus. Ipaluah Yesus ia kumbani kuasa ni setan ay. Halani Yesus markuasa. Gijangan Yesus. Humbani ganupan kuasa na dong itanohon. Humbani ganupan kuasa na dong ituruh ni langit. Ay masih Yesus hasa markuasa bani setan. Persaya doham. Iya kuiham dohatan ni Yesus on hasik tongan. Ase ulang ham itipu setanai. Tapi anggoy kuasai setan ham. Atap keluargamu iganggu setan. Ulang ipindahi ham kuasa setan paluah konia. Tapi pindahi ham ma Tuhan Yesus. Halani Yesus hasa markuasa bani setan. Jol malang terkuasai ni setan. Halanya dong kuasane. Tapi Yesus markuasa dopa setan. Terus kon hita ito rangi Yesus si John. Tapi anggo marhite tondi ni nay batado huusir setan-setan. Jadi nadop sogop ma harajaon ni nay bata bani nasyang. Marhite ise iusir Yesus na setanonay. Marhite kuasa ni ise do iusir Yesus setanay. Anggo huusir setan marhite Belzebul. Marhite kuasa ni ise ma anak na siya mangusir ay. Ay pisi dia managabi panguhumba na siyam. Tapi anggo marhite ton dininay batado huusir setan-setan. Jadi nadop sogop maharajaw na bataba ni na siyam. Anggo'y didahkam kuasa ni Tuhan Yesus. Paluah kon na setanon. Berarti dong masogop harajaw na bataba ni na siyam. Jadi ang hatahon harajaw na bata gabi raja. No kan setan makuasay iya. Roh Tuhan Yesus. Iusir ni setanay. Maluah iya humbani kuasa ni setanay. Berarti dong masogop na bata gabi raja. Tunduk setan hubani kuasa ni Tuhan Yesus. Berarti dong kesempatan. Ase persaya bani Tuhan Yesus. Adong kesempatanmu pakonau. Menjadi hon Yesus jadi raja. Ay sonaha mabulih masukan ni sadahala rumah ni sadahalak nagogo. Anjaha iram pasugas-sugas ni. Anggo sing palobe isakut halak nagogohay. Dop ay pe. Ase terbuat si ugas-ugas ni. Hado masuk ni Yesus isahap kon ni on. Ay sonaha mabulih masukan ni sadahala rumah ni sada nagogo. Anjaha iram pasugas-ugas ni. Anggo sing palobe isakut halak nagogohay. Berarti setanon guguh. Adong kuasa ni. Roh Tuhan Yesus. Isakut ni naguguhay. Marhite kuasa ton dininay bata. Ay masidot isakut ni naguguhay. Isakut ni setanay. Ay irampas ni ma. Hala na ikuasay setanay. Gabe Yesus si madasi. Lang be setan makuasay iya. Tapi Yesus dom masih madasi. Berarti anggolang Yesus manaku naguguhay. Ise pelang boy marampasita. Humbani kuasa ni setan. Yesus hasaboy. Atap sonari ham ikuasay hagulapan. Atap ikuasay habiaran. Atap ikuasay perjabulunan ni dosa. Sada hasaboy na paluah kon ham. Ay ma Tuhan Yesus.
Halani ia markuasa, manakut kuasa ni hagulapanay, kuasa ni dosa ay, ipaluah ni ham hunjay, ibuan ni ham gabe Jesus si madaham. Ay masih Jesus sa markuasa, ipatalar Jesus hubata, pabawa Jesus do hasitonganay, ulang ipindahiham na lekat. Ulang ipindahiham gogo ni Sibolis. Sibolis dong kuasani. Tapi lang mungkin Sibolis mengusir Sibolis. Lang mungkin setan mengusir setan. Anggu didahkam atak mengakuham. Malum marhite kuasa ni setan. Berarti ay humbani Sibolis doai. Kerjasama iya. Hona tipu dohamai. Tapi ang itandai ham Tuhan Yesus. Itandai ham hasitonganin. Boy may butoh kam mambedahon. Nay jado hasitongan. Nay jado penipu. Nay jado nay bata napatu husomba. Napatu huirikon. Nay jado parladung maningun hutadikon. Ang gusto nay ahado tujuan ni. Ibahen Jesus tanda ni on ipaluah ni na setan nonay humbani ipaluah ni halakon humbani setan tujuan ni sadahasa aserotorang ni panandayon ni halak nama buwe pabuwa Jesuson mahasusuran ni si Daud aserotorang ni panandayota anjaharahi ta bertobat manjadihon Jesus gabe nay bata halani iya hasamar kuasa. Paluah kon hita humbani kuasa ni kuasa na dong itanahon. Jesus markuasa. Humbani ganupan kuasa na dong itanahon. Atap kuasa ahapeay. Ganupan ituruh nahen ni Tuhan Yesus. Ay masih Jesus do hasitongan. Ahane hatahon ni. Terjadi haganupan. Anggoy didahkam pambahenan ni Tuhan Yesus. Tujuan ni asyadong pangakuata. Tongondo Jesuson na bata. Huiri kon maiya. Halani iya do na bata na markuasa paluah konaw. Humbani ganupan kuasa-kuasa na mangganggu aw itanohon. Na maparjabulonaw itanohon. Tapi ang guhalak parise dop ididah ni pambahenan ni Tuhan Yesus. Sangga Tuhan Yesus pe rumah perguruan. Ipamalum ni sadahalak. Nadoma burita tangan ni. Matelopah tangan ni. Tapi ipamalum Tuhan Yesus. Sedo tubuh haporsayon ni si dia. Sedo mambahen mangaku si dia Jesuson hasitongan. Jesuson na bata. Tapi roh parah ni bagasuhur ni. Sihol membunuh Tuhan Yesus. Roh gogoh ni bagasuhur ni. Sihol membunuh Tuhan Yesus. Ijob pesonay. Dopi didah sidea Tuhan Yesus. Paluah kon na setanonon. Roh jahat ni do paruhuran ni. Sedo bertobat ia. Mengakui Tuhan Yesus. Tapi iha tahon ni. Pabawa Yesus pamalumhon, mangusir setan, marhite kuasa ni setan. Sonahado haporsayon ni ham. Sonahado pangakon ni ham. Dop ibogi ham pambahenan ni Tuhan Yesus. Tubuh do na ni pangakon ni ham. Pabawa Jesuson do na bata. Atap adong pengalaman ni ham. Sangga iganggu setan ham, lahomaham mangindo pangurupion bani setan. Seolah-olah ipamalum ni ham, malum ham sonari. Tapi Yesus mengajari ham, pabawa setan lang mungkin marsilawanan pakon setan. Halani sarupa do sada do harajaon ni. Anggo malum pe hami benni, tokin nari ibahen ni mahomani
buritan. Ase lalap ham marula-kula roh hubani. Ase lalap ham membuat galangan hubani. Ase ahan ay perintah kon ni idala ko kam. Ujung ni hunaraka mapar dalammu. Sonari patalar Jesus dirini. Jesus hasamar kuasa paluah kon ham. Anggoy paluah Jesus lang markuasa besetanay mangganggu ham. Jesus magabe na batamu. Iri ko kam maiya. Martonggo hita. Tuhan Yesus hamdo na bata. Markuasa hamdo pak setan. Ay masesang buwan halak na setanon kubamu. Longa anjaha pitung iya horja ni setanay. Ipatalarham pabuaham manay bata. Hatamu mahasitongan. Ipamalumham na setanonay. Gabe tubuh haporsayaw ni halak na mabuhe. Pabuaham ma anak ni si Daud. Tapi halak parise, ididah ni pambahinanmu, roh jahat ni do paruhuran ni. Tuhan marsahap hamhuban nami. Pabuah setan lang mungkin mengusir setan. AGP halak parise makatahon, marhite kuasa Beelzebul do, iusagah kon ni mengusir setan. Halanilang rado si dia persaya hubamu. Hatamu hasitongan. Setan lang mungkin mengusir setan. Tapi ang gue patalarham pambayhenanmu. Do masogop harajaon na batahu tongah-tongah nami. Na bata gabi raja. Ay masyang gue jalohan nami ham gabi na bata nami. Ham mamarkuasa bagasuhur nami. Kuasa ni Sibolis ituruh kuasamu. Marsaha kam Tuhan. Ase ulang iri ko kanami Sibolis. Ase ulang ibalusihan nami setan. Tapi iya kuihan nami Jesus na bata. Anjaha hatamu do hasitongan. Terima kasih Tuhan Yesus. Ipatalarham dirimu. Ibagas goramuhan nami martonggo. Amin.